Садовый микрорайонта вара савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пулас шкулӑн никӗсне пӗрремӗш кирпӗч хучӗҫ. Вӑл Ҫӗнӗ хуларинчен те пысӑкрах пулӗ, унта 1650 ача вӗренме пултарать. Ку шкул пӗлӳ ҫурчӗ кӑна мар, хальхи йышши социаллӑ тата культура центрӗ пулса тӑрӗ. Республика тӗп хулинчи чи ҫамрӑк та ҫын йышлӑ пурӑнакан микрорайонта пӗрремӗш шкул тума палӑртнӑ. Ҫак пулӑма кунта тӗпленнӗ ҫемьесем тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара ашшӗ-амӑшӗн ачисене хулари хӑш шкула вырнаҫтарас тата унта мӗнле илсе ҫитересси ҫинчен пуҫ ватма тивет. Садиксем уҫаҫҫӗ кашни ҫулах. Пирӗн тӑватӑ ҫӗнӗ садик пирӗн микрорайонта. Шкул, шкулӗ ҫук ҫав. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӗтетпӗр. Ман кӗҫӗнни вӑл ик ҫултан пӗрремӗш класа каймалла. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӗтетпӗр ҫӗнӗ шкула уҫасса. Вӗренӳ учрежденине икӗ ҫулта туса пӗтермелле. Ӑна хута ярасси миллиард та 100 миллион тенке кайса ларать. Федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗне тепӗр ҫул уйӑрма палӑртнӑ. Анчах республика тата хула кӑҫалах шкул тума пуҫламашкӑн майсем тупнӑ, терӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Подрядчике нумай пулмасть ҫирӗплетнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кунта тӑватӑ хутлӑ пӗлӳ ҫурчӗ туса лартмалла. Унта кӗҫӗн тата ытти классенче вӗренекенсем валли уйрӑм блоксем, медицина тата спортпа сиплев корпусӗсем пулаҫҫӗ. Вӗренӳ кабинечӗсемсӗр пуҫне кӑнтӑрла хыҫҫӑн юлакан пӗчӗк ачасем валли вылямалли тата ҫывӑрмалли пӳлӗмсем, пысӑк столовӑй, кинопроектор вырнаҫтарнӑ акт залӗ, Библиотека, хальхи йышши мастерскойсемпе пултарулӑх студийӗсем, темиҫе спорт лаптӑкӗпе тир, 25 метрлӑ бассейн пулмалла. Шкулта 66 класс тума палӑртнӑ. Кашнинчех 25-шер ача вӗренме пултарать. Садовӑйӗнчи пӗлӳ ҫуртне хута ярсан ҫывӑхри шкулсенчи лару-тӑру та улшӑнӗ. Вӗсенче иккӗмӗш сменӑна пӗтерме пулать. Вӗренӳ керменӗ кӑна мар, ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ хушма пӗлӳ илме, ачасене тӗрлӗ енлӗ аталанма тата ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене спорт енӗпе, обществӑлла енӗпе хӑйсене пурнӑҫра пурнӑҫра тултармалли май паракан центр пулса тӑрӗ. Паянхи шкулсене эпир пӗтӗмӗшле ҫавӑн пек йӗркепе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитес икӗ ҫулта Шупашкарти шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗренессине пӗтерме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе республика тӗп хулинчи 20 пӗлӳ ҫуртӗнче ҫакнашкал йывӑрлӑх. Ҫавна май ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулара тата тепӗр икӗ пӗлӳ ҫурчӗ тума пуҫласшӑн. Тата тепӗр пилӗк-ултӑ шкулта пирӗн пӗтӗ иккӗмӗш смена. Анчах та ҫак пирӗн Северо-Западный районпа Новоюжный районӗнчи шкулсене те ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме тӗллевсене лартнӑ. Ҫавӑнпа та вот халӗ пӗр проектсене куртӑмӑр. Университетский 2 микрорайонта кӑҫал кӑҫалах ҫак проекта туса пӗтерсе килес ҫул ҫак ӗҫсене пуҫласа тепӗр ҫулла пӗтересшӗн эпир. 22-мӗш ҫулта унти шкулсене те. Пӗтӗмӗшле республикӑра пилӗк ҫулта вунӑ ҫӗнӗ шкул хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.